Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻi Vaituʻu. Kātaki mai ʻo fai ʻetau poupou. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau. Pea ko e kole ke u fakamālō atu ki he tapu kotoa pē kuo muʻaki ʻeku ongo muʻaki lea. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u tuʻu ʻo fakafofonga atu maʻa e talavou pea mo e finemui ko ia ʻa e Potungāue Talavou ʻa Nukuhetulu. ʻOku ou tui ko e momeniti fakakoloa eni kiate kitautolu. ʻOku ʻomi mo hono kaveinga. Ko e fuofua taimi eni ke ne fakatahatahaʻi ai kitautolu, ke fakamahuʻingaʻi ai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e talavou pea mo e finemui. Ko hono kaveinga kuo ʻomi, tau taha ʻi he tui, pea ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Tau tui kotoa pē, ʻoku tau fakahoko e ngaahi fakataha ʻi hotau feituʻu ni, makatuʻunga ia ʻi he ngaahi sipoti. Ka ko e fakakoloa ʻo e efiafi ni, ʻoku tau fakatahataha mai, ʻoku tau tui, ʻoku tau tui pē ʻe taha. Pea tau fakapapau ʻoku tau kau kotoa pē ʻi he fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e fakakoloaʻanga ia ʻo kitautolu talavou pea mo e finemui. ʻOku hanga he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e ʻEiki Katinale, ʻo fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni pea mo hono poupouaki ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e ngaahi feituʻu lelei eni ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē ngaahi feituʻu ʻoku tau fili ki ai, ka ko e fakakoloa eni ʻoku tau taha ʻi he tui, pea mo tau fiefia he ʻEiki. ʻOku ʻoatu pē ʻa e fakamālō kiate kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi polokalama ʻo e efiafi ko eni. ʻOku hoko ia ko e fakakoloa, pea ko e fakaʻamu ke pātoloaki ai pē ʻa hono uki pea mo hono poupou ʻa e toʻutupu. Ko e feohiʻanga lelei eni ke tanumaki ai ʻetau ngaahi moʻui, ke tau maʻu ʻa e tui, pea ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻoatu ai pē ʻa ʻemau ʻofa, pea mo ʻemau talamonū atu, tau fakatauange pē ʻe kei hokohoko lelei atu ai pē ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kae ʻumaʻā e ngaahi polokalama ko eni, ke ne hanga ai ʻo pukepuke ʻa e moʻui ʻa e talavou pea mo e finemui, ke lalanga ʻenau moʻui ʻi he ʻEiki. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Fakamālō ki he lea ko ia, pea ʻoku ou tui pē ʻoku tau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOua te mou fuʻu kataʻi ʻo lahi he hiva Potungāue Fakafolau. ʻOku ou kole heni ki he lataki, pea mo e hiva ko ia ʻa e fānau Katolika, ke nau hoko atu ʻetau polokalama. Mālō. hiva mālie, pea ʻoku te manatu kita ki he taimi ko ē naʻa tau faʻa sio ai he faiva ko ē ko e Sound of Music. ʻEnau hiva ko ē mei he funga moʻunga. He taimi ia ko ē. Tangataʻeiki Kātinale. ʻOku ou tui pē ko ia e konga e fānau ʻoku ʻi ai hanau taumuʻa ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku fakafetaʻi he hiva mālie ko ia ka tau hoko atu he polokalama ki he hiva ko ia ʻa e toʻutupu Siasi ʻAhofitu. ʻI he fiefia mo e tui. ʻI he fiefia mo e tui totonu. ʻOku ou fie fakaafeʻi heni ʻa e Sea ʻo e Potungāue Talavou, Siaosi Siliana Tauʻatāina Foʻolaha, ke kātaki mai ʻo fakapoupou maʻatautolu. Ka hili pē ʻa e poupou ko eni, ʻe hoko mai ai ʻa e ongo hiva ʻa e Potungāue Talavou. Pea ʻi he tuʻa ʻo e hiva ko ia, Potungāue Talavou ʻa Foʻolaha. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻOtua hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Sea ʻUmea. Fakatapu atu ki he ʻEiki Katinali. Kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau ngāue fakataha e polokalama e pō ko eni. Ka tuku muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kuo fai he muʻaki lea. Kae ʻatā mo e muʻa tokoni ke fakafofonga atu ʻa e fānau toʻutupu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Foʻolaha. Ko e kaveinga kuo fai hono tala, ʻe taha ʻetau tui pea tau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOsi e hiva naʻe fai he kau hiva ko ē ʻa e Palesiteni ʻo e toʻutupu, ʻoku ou manatu ai ki he faiva fakaoli ko ē ʻa Tinitini. Mālō hoʻomou hiva ka kuo kovi ʻohua ʻaupito e fai hiva. Ko ia ai Palesiteni ʻo e toʻutupu ʻa Foʻolaha, ko ho tautea, ka ʻi ai haʻamau kiʻi hū atu e kau fai hiva ki ho falekai, ʻoua te ke toe ʻeke totongi mai. Ko e totongi ia ʻa e ako hiva naʻe fai ʻe Pangai kae ʻumaʻā e kau hiva. Ko e kaveinga ē ʻoku fai ki ai e fakamaʻunga, ko e taha ʻetau tui pea mo e fiefia ʻi he ʻEiki. ʻOku ou manatu ai ki he lea ʻoku taka ʻo hotau fonua pea mo kinautolu ʻoku taukei ʻi ʻōseni, ʻoku pehē ka vaea e mafua pea kumi ʻa e ika vuka. ʻOku ou laveʻi pē fānau toʻutupu, ko e meʻa faingataʻa hono ofeʻi ʻetau tui ke tau taha. Ko e fakamatala ʻo e lea ko eni, ko e mafua, ko e potanga ika. ʻE tau pehē pē tautolu ia ʻoku meimei lau ngeau, lau afe. Pea ko e ika vuka, ko e ika taki ia ʻi hono fakamatala. Ko e fatongia ʻo e ika vuka, ko ʻene kumi ha feituʻu, pehē ʻoku lelei ke hao moʻui ki ai ʻa e mafua. He taimi ʻoku ofi ai ha ika taʻane, ʻa e ika ko eni, potanga ika ko eni. Pea ko e fatongia leva ʻa e mafua, pe ko e potanga ika ko eni, ko ʻenau tui ia ʻoku taha pē. Mo ʻenau sio, ko e lelei taha pē ʻoku taki he ika taki pe ko e ika vuka, ke nau moʻui ai. Ko e fakalotolahi nounou pē ia fānau maʻa kitautolu. ʻOku mau fiefia ʻaupito mo ʻemau Potungāue Talavou ki he fokotuʻutuʻu polokalama ʻoku fai ko eni ʻo hotau toʻutupu. ʻOku tau laveʻi pē ʻa e kuonga ni ʻoku ʻalu ke kehe ange. Pea ko e fakaʻamu ia, ka ʻi ai pē ha taimi ʻoku te ongoʻi ʻoku te liʻekina, ʻi ai pē ha taimi ʻoku te ongoʻi ʻoku te fakaʻofa, ʻikai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga ia te ke toe kumi ki ai, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e ʻOtua ia. Te u fai pē kiʻi talanoa fakaʻosi pē, nounou pē. Taimi ko ē naʻá ku kei security ʻi falemahaki, hūfanga he fakatapu. Naʻe fakatokangaʻi he mau kau ngāue, ʻoku ʻi ai e kiʻi leka fakafuofua naʻe ʻi he taʻu ʻe 6 pe taʻu 7. ʻAho ʻe tolu, ʻene nofo pē he sea, hanga ko ē ki he senitā pea mo ʻene kulī ai. Nofo ʻaho, nofo poʻuli. Pea faifai leva pea ʻalu atu ʻo ʻeke ki he leka ko eni, pe ko e hā e meʻa ʻoku nofo pehē ai. Talamai ʻe he leka ʻoku tuli hono ʻapi ki hala. Ko e ongo mātuʻa totonu ʻo e leka, naʻe lava ʻenau meʻa ʻi Nuʻusila. Ka naʻe pusiaki ʻe he leka he ongo mātuʻa kehe. Foki atu ko ē ki ʻapi, tala ki he ongo mātuʻa totonu, ʻalu ʻo kumi e ongo mātuʻa naʻa ke pusiaki koe, he te mau ʻalu mautolu ki Nuʻusila. ʻAlu e leka ko eni ʻo ʻalu ki hono tuofefine ke kumi hūfanga ki ai. Talaange ʻe he tuofefine, ka Ki pē ʻo toe kumi atu ha feituʻu. Kae loto hoku mali au ke ke nofo heni. Ka ko e ʻuhinga naʻe nofo falemahaki, he naʻe tokoto ʻa ʻene faʻē pusiaki ʻi falemahaki. Pea fai ʻema talanoa pea u taki e leka ko eni ʻo ʻave ki heʻene faʻē pusiaki, fakafuofua ange ke laine ʻene 12 poʻuli. Ka ma hū atu ʻoku tonga fai e lotu e fefine ko eni. Ka ma tuʻu ʻi tuʻa ʻosi ʻene lotu ka ma hū atu, fakanounou e talanoa. ʻO talaange faʻē ko eni, ko e leka eni. Tamai fefine, security, ʻave ko e leka ki hala. ʻIkai ke toe fiemaʻu e leka ko ena. Pea u tala leva kia ʻOfa, kautaha ko ena ko ē ʻa e tokangaʻi ko ē ʻa e fānau, ʻo haʻu e tokotaha mai ʻave e leka ko eni. Fānau, ko e meʻa faingataʻa ʻetau tui. Taimi lahi ʻoku tau lotu pē mo ʻetau tui, ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ʻetau kaungāʻapi. Ko e fiefia e ʻEiki fānau, ʻoku ʻi ai pē ʻa e hala fakakavakava ke tau fou ai. ʻOku ʻi ai pē fiefia ke tau fou ai, ko e Tohi Tapu te ne lea tautolu ki loto. Ko ia ʻoku fakamālō lahi atu, ʻe mau fakamālō, fakamālō ki he palesiteni ʻo e toʻutupu kae ʻumaʻā lakanga kotoa pē. Manatuʻi palesiteni, ka hū atu falekai, ʻo na ke totongi mai. Leveleva e malanga tatau atu. Mālō atu ki he vahevahe māfana mei he taki e Potungāue Talavou e Siasi Uēsiliana Folaha. Pea Sea kae ʻumaʻā siʻi kau fakaafe, ko e kau hiva ia ʻa e palesiteni, Lute Tangimuimui kia Naomi. Ka ʻoku ou tui pē kuo aʻu lelei e fekau ki he palesiteni. ʻOatu e fakamālō. Kole atu ki he ongo hiva hoko, ʻo mo maau pē pea mo hoko atu. Mālō. Fakamālō atu e lotu mālie kuo hoko ʻe Nuketū maʻa kitautolu he efiafi ni. Kole atu heni ki he Potungāue Talavou, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Folaha, moutolu eni. Ka hili pē ʻa e hiva ʻa e Potungāue Talavou ʻa Folaha, te u fakaafeʻi leva ʻa e Sea ʻo e Potungāue Akoako, ʻa Nukuhetulu, ke ne fakahoko e poupou maʻa kitautolu. Pea te tau toki hoko atu mei ai. Mālō. Fakamālō atu ʻe Siasi Sisiliana Tauʻatāina ʻo Folaha. ʻOku te fakaafeʻi heni ʻa e Sea Potungāue Akoako Nukuhetulu, ke ne fakahoko mai poupou maʻa kitautolu. ʻEmineni Katinali Mafi. Muʻa e poupou mei he Potungāue Akoako Nukuhetulu, ke angalelei, loto māʻulalo moʻoni, ka ke tuku ha koloa maʻa hoʻo fānau ʻi Folaha. Pea fakamolemole pē ko e ʻikai ke aʻu atu e polokalama, ka ʻoku ʻoatu pē ʻa e kole, ke angalelei pē muʻa, ka ke meʻa mai ke tuku ha poupou ʻi he kaveinga ko e taha ʻi he tui, mo e fiefia ʻi he ʻEiki. Ko ia pē, mālō. Ka fakafetaʻi kotoa pē fakakoloa lahi ʻa langi, ʻo ne fakahoko ʻetau ʻamanaki ʻo tau toe kau ai ʻi he Sāpate tuku ʻo e māhina tumutumu ʻo e taʻu. ʻOku kei fakalaumālie pē ʻa e Sea, pea pehē ki he kau taki lotu ʻo e ngaahi fungavaka. ʻOku ou fakamālō eni ki he ngaahi toʻutupu kotoa pē, kae tautautefito ki he toʻutupu ʻo Folaha, hono fakahoko e fakakaukau ni, ʻa e fakakaukau mahuʻinga ni. Ka talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, ka ʻatā ke talangofua ki he fekau ʻo fakatatau ki he polokalama ni. Siʻi ngaahi toʻutupu, ko e kaveinga ē ʻo e pō ni, ke tau taha ʻi he tui, ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Kae malava ia ʻi he ʻofa, tui, pea mo e fai mateaki ʻa e fituʻi hea. Pea tau kāpasa ʻaki ʻa hono taʻataʻa pea mo e kolosi. ʻE taha ai e tui, pea tau fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e tui ʻoku vaivai, ʻoku hangē ia ha fōfōʻanga, kuo tēkina noa pē, pea maʻu koe ʻi he taʻau ʻo taimi, ʻa e faitoʻo konatapu, mo e kava mālohi. Toʻutupu, te ke vā mamaʻo ai mo e ʻEiki. Pea te ke tauhi ʻotua ua ai, ʻofa ʻi he taha, kae fehiʻa ʻi he taha. Ko e poupou ia toʻutupu kiate koe pea mo au, he pō ni, taʻelango kei mamaʻo, pea sila ki vai, kae ʻuhinga holo, lau ʻa e ua ko e taha, he kuo tau kaveinga pē, he kuo tau keinanga pē ʻi he foʻi mā ʻe taha. Ka pehē, ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie, ki ha ʻate taunga ʻoku tau tau ʻi he fuʻu telie, ko e kaveinga ē, taha ʻi he ʻEiki, pea fiefia ʻi, taha ʻi he tui, pea fiefia ʻi he ʻEiki. Pea malumaluta ai e fāmili, fonua, mo e siasi, ʻamanaki lelei ai ki he kolo, kuo teu ʻe he Tamai, maʻa e kau tui, ʻoku tuʻu kalikali. Kolo ia ʻo e kau toʻa, kolo Tapuhā, kolo ʻo e kau ikuna, hēvani mo hono moʻui, ʻoku taʻengata. Ngataʻanga ia ki he fakahoha lea he efiafi ni. Mālō. Mālō poupou, kole ke tau pasipasi mai ʻa e Katinali Mafi. Fakamolemole kau hūfanga atu pē muʻa. Tala fakatapu kakato kuo aofaki he kamataʻanga, tā mo e motuʻa ni. ʻOku lau tāpuaki mo lau monū. Faingamālie ko eni pea ʻoku laveʻi pē kuo ongosia houʻeiki. Kae ʻumaʻā ha lotu. ʻE tau mai ʻa e tuku ai ʻetau fiefia Folaha, loto Kaiano. ʻIkai ke toe fai ha fakahohaʻa atu kau ki he motuʻa ni. Neongo ko e folaha pē eni, mahalo ko e tuʻo ua pe tuʻo tolu. Fokoutua atu he holo ko eni, he ngaahi kātoanga lalahi ʻa Folaha. Ko e taha ia ʻoku lau monū lau tāpuaki, he ngaahi feohiʻanga kimuʻa. Naʻa mai heni lōua ai mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻe Taali Feleti Mone. ʻOku ou kei manatu melie ki ai. ʻAho Folaha, taʻu pē nai ʻe tolu kuo hili. ʻA ia ʻoku mou anga ki ai, ʻikai ngata ʻi Tonga ʻEiki. ʻOku aʻu atu hoʻomou laukau ʻaki e Folaha ki muli mamaʻo. ʻA hono kātoangaʻi ke pukepuke ʻa Fufula. ʻA e ngaahi moʻoni meʻa kau ki he kolo ko eni. Tupou-leva mo Haʻa Tauhi Fonua. ʻI he ngaahi malaʻe kehekehe. ʻIkai te u toe lave ki ai hangē ko e fakahā tuʻa ʻoku ou fai. Malaʻe ʻo e ako, ʻikai ke pūlia fonua ni. ʻA e ngaahi lavameʻa kehekehe. Ko e fakafiefia ia e manatu melie he efiafi ko eni, kāinga Folaha. ʻOku ou tui fakapapau ko e taumuʻa ia e kōmiti ko eni, naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e efiafi ko eni. Pea huʻunga ki heʻetau toʻutupu. Koeʻuhi ko kinautolu ia ke nau hokosi atu. Ko fē pē kuo puli siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē. Fakalaumālie lelei e feituʻu na tangataʻeiki, palesiteni mālōlō, fakahohaʻa fakaefoha kiate koe, fiefia. Kei laumālie lelei. ʻOku ke fakamanatu mai e mahuʻinga, ka ʻoku ou tui ko e taumuʻa pē ia e kōmiti ko eni. Ko e hā ha lelei ʻa Folaha, puke nima ia, pea pāpasi ki he toʻu tangata. Vaivaiʻinga ʻetau fānau he efiafi ni. Ko e taumuʻa. Ka ʻi ai haʻatau faʻahinga ʻulungaanga kitautolu naʻe fakaoli pē hangē ʻoku fakatuʻa he kuohili tuku ia, fakangaloki atu ia. Kae pukepuke ʻa e ngaahi lelei, ʻe fungani ʻaki e ngaahi lelei fakaeʻotua. Kapau ʻe fakamāʻopoʻopo ʻa e taumuʻa e kōmiti ko eni, Potungāue Talavou Folaha, ʻoku kātoi kotoa ia he kiʻi kaveinga kuo mou filifili. He ko e finangalo pē ia e ʻOtua fou ʻi hono ʻAlo. ʻIkai naʻa ne pehē te u haʻu ke ʻomi e fiefia pea ʻomi ke maʻu ʻo kakato. Maʻu e moʻui ʻo kakato. Pea hulu ʻo ope. ʻE ofi ia koe ke ʻosi ʻene misiona ʻi māmani. Tamai ke nau taha. Ko e fakamāʻopoʻopo ia e kaveinga. Neongo e faingataʻa e 2020, ʻikai ngalo, Kōviti 19, ʻo tā fakaepule. ʻE kei fai pē ʻa e ʻōʻōfaki ʻa Folaha, neongo e ngaahi taufa ko ia. ʻE kei pukepuke, ko e taumuʻa koula ia e 2020. Maʻu e fiefia, maʻu ʻo lahi, pea ke lalanga hoko atu e uouangataha. ʻOku ifo hono puʻaki e ongo foʻi kaveinga. Lea kau pāpālangi. Pehē, easily said and done. ʻOku faingofua hono puʻaki, ka ko hono ngāueʻi, ko e fua kolosi ke fai Folaha. ʻO tau fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou tui ne tau kaveinga taha pē, e ngaahi faiʻanga malanga he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e ngaahi funga vaka lahi ke tau taha, e folofola pē taha. Ka toki ʻi ai ha ngaahi kaveinga ia, ngaahi Sāpate, liliu. Ka ʻoku ou tui, kapau ʻe ʻeke atu he ko e hā e faingataʻa ia e Kalisitiane. Ko e hā ʻoku hangē ʻoku fiefia māmani ia, pea tuʻumālie ange, ʻo kau ai e ngaahi fonua ʻoku ʻikai tui ʻOtua. Ka ko e hā e faingataʻa ʻeta Kalisitiane. Lahi pē ngaahi tali pē ʻoku meaʻi mo lave. ʻOku ʻi ai e kolosi ia ke fua. Ko e tafi e pupuha pea maʻu e mā he kakava. ʻOsi tala pē ia mei muʻa. Ka ko e ʻuhinga e kolosi fakalava. Heʻikai maʻu faingofua ʻa e ngaahi kaveinga maʻongoʻonga mo fakaʻotua. Ko e ʻuhinga e faingataʻa e Kalisitiane. Ko e ngaahi folofola leva e ʻaho ni kapau te mou fakafoki hoʻomou manatu ki he tuʻunga malanga e ngaahi funga vaka. Fakafetaʻi kei lotu pē ʻa Tonga. ʻE kei talaki ʻa ʻene kosipeli fakatuʻamelie ʻi he ngaahi kuonga hangē ko hotau kuonga ʻoku poupouʻuli mo faingataʻa. Ka ko e ʻomai ai e kiʻi foʻi veesi ko ia ʻetau folofola he ʻaho ni. Naʻe toʻo foki meia Mātiu, vahe 10 veesi 39. ʻE fakalea pē, ko ia te ne kalofaki ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole. Ko e konga ʻoku ʻuhinga ai e faingataʻa ʻeta Kalisitiane. ʻIkai ke fie mole ha moʻui ia. Ko hai ʻe fie mate? Ko hai ʻe fie tuku hono kita? Siʻi kaungā fononga, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke manakoa pe faingataʻa ai hoʻo Kalisitiane mo e Kalisitiane. Ka tau maʻu ha tokotaha kuo ne ʻosi molomolokaki, pea ne tofa e hala, pea ne tali e fuʻu kolosi ko ē. Pea ko e hoko atu ia e veesi fakamāʻopoʻopo fakatuʻa e motuʻa ni. Ka ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko ʻene kalofaki. Fakafetaʻi ko hotau toe haoʻanga. Neongo hono faingataʻa he ko hai ʻe fie tuku ʻene moʻui. ʻOku tau feʻauhi tautolu he māmani ke tuʻu ki muʻa ko hai ʻe ʻasi. Sio hono faingataʻa. Folaha, ko e fiefia ko eni mou kaveingaʻaki mo e taha ko eni fai ki ai e fakaʻamu. Fakaʻamu ke tau fetokoniʻaki. Ko e lea tuku pē ʻa Sīsū naʻa ne fai ki he kau ako. He ne ʻafioʻi te nau faingataʻaʻia, he ne kaveinga. Mo e fiemaʻu ke tuku hoto kita. Sio ka ne foʻi fakaʻamu pē. Kau ka hāʻele pea u lava mei māmani, mou feʻofoʻofani. Folaha. Ko ʻene fakafemaʻumaʻutaki ʻetau ongo kaveinga. Neongo e ngaahi fungavaka kehekehe. Matamata lelei ʻe sio atu ʻoku ke pulū ē, kulokula ē, lanu mata ē, hinehina. Ko e foʻi taiamoni. Ngingila hono kehekehe. Foʻi taiamoni fakaʻofoʻofa pē taha. Ko e kole. Hangē pē ko e kole ʻa Sīsū. Mo e feinga ke ʻikai te u toe malanga. He kuo mou ʻosi koloaʻia siʻomou kau faifekau he ʻaho. Ko ʻene kole. Mo e kole fakahohaʻa ʻa e motuʻa ni kae ʻumaʻā siʻo kaungā faifekau mo e palesiteni mālō. Mou fetokoniʻaki neongo hoʻomou kehekehe. Ko e taha ko eni ʻoku fai ki ai e fakaʻamu, ko e taha hotau kehekehe. ʻIkai ke ʻai ia ke pehē ke tau Uēsiliana kātoa, pe Katolika kātoa, ʻikai. ʻE tuku ke ʻasi mai ngingila ʻetau kehekehe. Ka ko ʻetau taha, ʻe makatuʻunga heʻetau feʻofoʻofani. Hakeakiʻi hake e tokotaha kotoa pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai e Kalisitiane. Ko hai ʻe fie ʻalu atu he Katolika ke tokoni ki hono kaungā fononga ko ē? Ko hai ʻe toe fie kapa mei he fungavaka ko ē ki hē? ʻOku faingataʻa. Taʻu mahalo ʻe 50 kuo hili, naʻe ʻikai ke fakafeʻuhiʻaki pehē ni ia. Tokua ko ʻeku maʻu talanoa he keisi. Ko e tuku mai pē ngaahi lotu, nau kiʻi faiti hala. Taimi ia ko ia kei haʻu foʻou ia kau misinale, kau papālangi. Fakafetaʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui fakapapau ko e ʻuhinga ia puiaki e kau taki lotu ia ʻenau folomu, ʻuhinga e kōsilio ʻa e ngaahi siasi. ʻI he kamata mai pē ko ē ʻa e 70, 80. Naʻe kau tangataʻeiki muʻa naʻa nau taʻefili. Ko ʻeku lau monū lau tāpuaki ke lau mālie e kau tohetohe ko ē. Ko e misiona ia fakaʻamu e ngaahi siasi fakatahataha. Ke tau haʻu mo hotau kehekehe. Fakataha mo hotau tala e Tonga. ʻOmai e tala ʻo Folaha mo e tala e ngaahi kolo kehekehe. ʻO e kiʻi fonua ko eni ʻoku tau lau ko e foʻi piliote. Ka tau laukau ʻaki. Ko e ʻuhinga ia e kole, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo tuʻu ʻoku ou fai atu. Fakafiefia muʻa eni siʻi kau taki ko eni naʻa nau fokotuʻutuʻu e kōmiti. Hokohoko ange ʻetau fakataha pehē ni pea tau fanongo ange ʻetau tēpile taha he ngaahi lea. Fakafetaʻi faifekau e tuku koloa. Ke fanafana meʻa. ʻE fakaʻau ke mole ʻetau ngaahi tala ko ia ʻo lunga he kaliloa. Tau hanga tauʻi Folaha e fuʻu peau ko eni moʻui fakafoʻituitui. ʻAi tiolosia kehekehe. Ko ʻetau kumi fiefia, kumi ke vave ʻaupito. ʻAho ni ko e press button pē. Quick fix pē, lomiʻi pē computer pē. Ka mole e kolosi ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Mālō e fua kolosi, mālō e fua faingataʻa neongo e masiva. Kei mai pē ʻe Sihova neongo e Kōviti-19. ʻOua ʻe tuku e lotu Folaha. Fanafana meʻa ki heʻetau fānau, fetokoniʻaki, fefanongoʻaki. ʻAho ni ʻoku ʻikai ha meʻa ko e fanongo. Tau fuʻu hiki siafau, ka te takitaha nofo pē he kiʻi lelei, nofo pē Katolika he, nofo pē. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻete fanongo mo ʻete sio he feohi. Feʻofoʻofani ʻemau feohi fakakautaki lotu. Tau ʻunu pē, ʻunu pē. Fakamālō atu e poupou fai ʻe he toʻutupu. Ko e taumuʻa ʻenau ʻai e kiʻi kaveinga, mo e kei pukepuke e toʻutupu ʻo Folaha. Tokua naʻe kuo mai e meʻa e mātuʻa he taimi ko ē. Ko e nofo holo pē mo e ngaahi fuʻu helepelu ʻo tali, ʻasi ha sola, kae ʻango, uipi ʻi he hala kae tatangi ka nau lele, ʻikai toe pehē ʻa Folaha he ʻaho. Ko e ʻunu hake e fuʻu Tohi Tapu, siʻi mateaki ʻe Toketā ʻAlifeleti Mone, ko e helepelu foʻou ʻena ʻa Folaha. Folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova. Pea ʻoku ou kole atu, mou fongofonga fiefia. ʻOua te mou toki fiefia pē he hiva hoʻomou hiva. ʻO fiefia he ʻEiki he ko e fuʻu koto ivi lahi ia. Ke fotu atu ki ai e vēkeveke he kau Kalisitiane, kuo ʻosi fai ʻe he tokotaha kehe hotau ikuna. Tau lave noa heʻene ikuna. Ko e ʻuhi pē ko ʻene ʻofa ʻi tautolu. Fakamonūʻia atu kōmiti. Lōloa e fakahohaʻa. Mālō ʻaupito e faʻofaʻo kaveinga ʻi he efiafi ko eni. Laumālie ʻa faifekau. Tama Lufe. ʻEiki atu ko Leva. Mo e kau tangata mo e kau fineʻeiki tauhi fonua. ʻI ai siʻi faʻahinga kuo nau tokalekeleka, ʻofa atu. Siʻi atu ki he fuʻu TV ʻeni hū, ko ena ko e ko fē ha taimi tukuange. ʻAi ke aʻu atu e leʻo Folaha ko eni ki he ngaahi loto fale. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Puke ke maʻu ʻa ʻetau ngaahi tala. Fungani ʻaki ʻa e lotu lelei ʻa e ʻEiki, naʻa ne ʻomi Tonga ʻEiki, ko ʻetau lau monū lau tāpuaki ia, ʻe veleva fakahohaʻa kau tatau mai. Fakafetaʻi ʻo laumālie. Pea ʻoku ou fie fakahū. Mālō e maʻu koloa, tangataʻeiki, kāpina. Toʻutupu ʻo Folaha, ko hai mo kitaua ʻoku ta ʻeveʻeva ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafe mālie? Ko e efiafi ni, pe kuo ke fakatokangaʻi, pe kuo u fakatokangaʻi ʻa e veʻe vai ʻoku tau ʻeveʻeva ai. He ʻoku tau monūʻia ʻoku ʻi ai tonu heni ʻa e tangataʻeiki kāpinale ke fai hono akonekina kitautolu. ʻOku ʻi ai tonu heni ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ke fai hono tokangaekina kitautolu. Telia ʻetau koloa naʻa mole Folaha. Te u kaungā kau fakataha pea mo e kaveinga ʻo e efiafi ko eni. Taha ʻi he tui, fiefia ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ʻo laumālie. Kole atu heni ki he kau hiva ʻa e Potungāue Akoako ʻa Nukutulu, ʻo moutolu ʻoku fakahoko ʻa e hiva, ke hoko atu ʻetau fakaʻosiʻosinga ʻo ʻetau polokalama fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni. Mālō. ʻOatu e fakamālō lahi ki he Luketulu ʻi he hiva fakaʻofoʻofa ʻoku tau fanongo ki ai. Tau aʻu mai eni ki he konga ʻo e polokalama, ko e toe pē hiva ʻe taha, pea fakamāʻopoʻopo leva e sea. Ko ia te u kole e sea, ka hili ange pē ʻa e hiva fakaʻosi, fakahoko ʻe he Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Folaha, pea te u ʻoange leva e faingamālie ki he sea ke ne fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama. Sipela mo ʻetau himi tuku, pea ʻe kelesi, te u kole pē ki he sea ke ne kelesi ʻetau polokalama. ʻA e konga ʻuluaki ʻo e polokalama. Te u toe kole pē ki he sea ke ne tāpuakiʻi ʻa ʻetau meʻatokoni ki he konga hono ua ʻo e polokalama. Ko ia ʻoku ʻoatu e kole, ke meʻa pē muʻa ho meʻaʻanga, kae tā leva ke tau fakakakato ʻa e konga ua ʻo e polokalama ʻi he efiafi ko eni. Kole atu ki he Siasi Tonga Tauʻatāina, Potungāue Akoako Folaha, ke mou maau pē pea mou ʻomai hotau hiva, mo ʻetau lotu fakafetaʻi fakaʻosi ki he efiafi ko eni. Mālō. atu pē ʻa e fakamālō mei he kau tamaiki fai fatongia mei muʻa ni. Kimuʻa ke u ʻoange ki he Sea ke ne fai hotau fakamāʻopoʻopo, ʻoatu ʻa e kole fakamolemole meiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi toʻo fatongia ʻoku ʻikai taau pea mo e feohiʻanga. ʻOku mau māfana ʻaupito, pea naʻe ʻikai tuha lelei ko e ʻosi sinimalie. Ka ko ia, ʻe kole ke tau pasipasi mai e Sea tau pāpā. Ko e Sea mālōlō, Siasi Siliana Tauʻatāina Tonga. Mālō. Tapu ki he ʻOtua, ki he ʻOtua. Tapu ki he Holo. Katinali Mafi. Tapu ki he Kaluka Kama. Leva, houʻeiki, kau matāpule. Tapu ki he Katinali mo e kau faifekau, pea pehē ki he kau taki kotoa pē, pea pehē ki he kau hiva. Fakamolemole ke u tuʻu hake ke fai talangofua ki he polokalama, ke fai fakamāʻopoʻopo. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ko eni ʻoku ou loto ke fakakau, ka hili pē ʻeku lea, ʻe fai ʻa e feʻauhi lau veesi lauloto. Pea ko koe ʻoku laka hoʻo veesi lauloto he 10, pea ke haʻu ʻo kau. Manatuʻi taimi te ke lau ai pea tala ko e veesi eni ʻe fiha ʻoku ou lau. Pea ko koe ʻe fika ʻuluaki, ʻe foaki atu maʻau e Tohi Tapu ko ē, Tohi Tapu Alphabet Foundation. Ko e ʻilo pē faʻa foaki. Pea ko koe te ke ua, te ke maʻu ko e tohi himi, tuʻunga fasi. ʻA ia ko e ʻosi pē ʻeku lea ko eni, pea ke hiki nima ko koe te ke haʻu ʻo lau, kae manatuʻi ko e veesi lauloto ʻe laka he 10. Ko ʻene laka pē 10, pea fai hake, fai hake ʻolunga, aʻu ki he 20, 30, 40, pea mahino ko koe te ke maʻu. ʻA ia ko e lahi taha, ko ia te ne maʻu Tohi Tapu, pea ko e fika ua te ne maʻu himi. Fakamolemole, ka ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou tokanga makehe ki ai. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou tokanga makehe ai ki ai, koeʻuhi ko e meʻaʻofa ko eni ʻa e Tuʻi Tapu, ʻa e foʻi maama ko eni. Fakaafeʻi au ʻe he Tuʻi Tapu ki he Vatikano, ka ko ʻemau ʻalu atu ko ē ki ai, ko ʻene meʻaʻofa ʻene foaki mai maʻaku. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e fakahaʻele ko ē Puha e Fuakava, toko fā naʻa nau hiki e fakahaʻele ko ē Puha. Ka ko ia naʻa ne toʻo e Puha e Fuakava, ko e Tohi Tapu. Pukepuke pehē pē Tohi Tapu. Nau fakahaʻele atu pē ko ia e Tohi Tapu, ko ʻene aʻu atu pē ko ē ki he falelotu, pea hū hake leva, hāʻele hake Tuʻi Tapu ki ʻolunga mo e Tohi Tapu. Ko e lea ko eni e folofola ko ē Tuʻi Tapu. Kāingalotu, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, koeʻuhi ke mahuʻinga e Tohi Tapu. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻoku fai ai e falelotu lahi taha ʻi māmani, pou pē ʻe fā. Pou ʻuluaki Mātiu, Maʻake, Luke, Sione. Ka ko e pou pē ko ē ʻe fā, fakaafeʻi kimoutolu koeʻuhi ke mahuʻinga e Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au Katolika, ʻeku haʻu ko eni hangē ko e falelotu ʻoku ʻai, ʻe mahino, ʻe mahuʻinga Tohi Tapu. ʻE tala mai ke ʻai he nima mataʻu, koeʻuhi ko e tāpuaki. ʻIlonga tāpuaki, ʻe tāpuaki ʻaki ho nima. Ka ʻai he nima mataʻu koeʻuhi tau sipi ē, ka ko loto leva ia. ko e kolosi ko e Tuʻi Tapu. Ko ia fakamolemole kuo ʻosi ʻeku lea ko eni, ka ko koe ko ē te ke laka ʻo veesi ʻa loto he 10 pea ke meʻa mai ki muʻa heni. Hono ua, ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu kau hiva, kau faihiva, toʻutupu, Sosaieti Folaha. Fakamālō atu. Naʻe ʻikai te u ʻamanaki ke fakaafeʻi au ki heni, ka ʻoku ou lele mai ko Folaha. ʻOku ou ʻohovale, ka ʻoku ou toe fakaafeʻi pea mo e Folaha ko eni, Katinali. Ko e Haʻa Loka fāmili. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito e lele mai ki heni, lele pē takai holo ʻi māmani kātoa kehekehe. Kae kei manatu mai pē ki he tupuʻanga ko Folaha. Ko ia Folaha ʻoua ʻe maʻu hotau kolo. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku fai ai e akonaki ko e hiki malifuana mo e ngaahi faitoʻo konatapu. Sosaieti Folaha fakaʻehiʻehi ai. Ko e ʻilo pē ha taha ʻoku fai pehē, tala leva ki he faifekau, pe ko e tala leva ʻōfisa kolo, pe tala leva ki he taki, ke ʻoua ʻe fai e meʻa ko ia. Ko e hā e ʻuhinga? Ko ʻetau fakaʻapaʻapa e Sosaieti Folaha. Ko ʻenau tokanga ki he Tohi Tapu. Koeʻuhi ke tau moʻui fakatohitapu. ʻA ia ʻoku mou fakatokangaʻi ʻa e kaveinga ko eni ʻoku fokotuʻu. Taha e tui. Taha e fiefia. Tau taha e fiefia. ʻO e Tohi Tapu. Ki ʻolunga, tohoaki ʻa māmani kiate au. ʻA ia ko ʻetau hiki ki ʻolunga Sīsū, ʻe Tohi Tapu. Hono malangaʻi, mo talalotoʻaki, moʻuiʻaki, lau veesi ʻalotoʻaki. Mahino leva ʻoku tau hiki ʻa Sīsū ki ʻolunga. ʻA ia ko e lahi ange ko ē lau e folofola, ko e lahi ange ia ʻetau nofo maʻu kia Sīsū ke fai hono finangalo. ʻOfa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, ko ia kotoa pē tui pīkitai ʻoua ʻe ʻauha, maʻu e moʻui taʻengata. Sai, maʻu e moʻui taʻengata he tui pīkitai kia Sīsū, pea fiefia ai pē maʻu e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi, 2 Tīmote, vahe 3 veesi 25, 26, potu folofola kotoa pē ʻosi fakamānava, ʻaonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, ngaohi ke māʻoniʻoni, sauni ki he ngāue lelei fuli pē. He laumālie ko ia, ʻoku ou fiefia ke talaloto atu ai ke tau nofo maʻu he Tohi Tapu. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e mahuʻinga ko e fakaʻapaʻapa. Siasi, ʻikai ke ʻi ai ha fonua ʻi māmani teunga hangē ko tautolu, ʻai taʻovala. Pea ko e ʻai taʻovala ko e fakamuna. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko hono ʻuhinga naʻa ku ʻasi atu ai ko ē ʻi Selusalema, ʻohovale nautolu ia siosioʻi au mo e kau tama Tonga naʻa mau ō ki he taʻovala. Ko e hū atu ko ē he ʻākai, kuo haʻu e tama ʻākai puke e taʻovala. What is that for? What is that for? ʻOku ou fakamatala ko ʻemau fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻi ai haʻamau tuʻi, ʻoku ʻi ai haʻamau kuini, ʻoku ʻi ai haʻamau kau houʻeiki. Ka ʻikai ke ngata ai, ʻoku mau fakaʻapaʻapa ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Oh, praise the Lord. Come, come. Hū atu ko ia, ʻave mautolu ke kumi ʻa e ʻofa, pea mau haʻu mautolu ia, ʻosi tuʻu mai mo ʻene kofukofu pehē hake he meʻaʻofa. Pea ala leva ia ki he loto meʻa ʻo toʻo hake e kolosi ko ē. Kātaki Folaha, ko hoʻomou pāhia ke toutou talanoa ki he meʻa tatau. Ka ʻoku ʻikai ke u loto ke pāhia naʻa tala atu e meʻa tatau. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e Tohi Tapu. Ko ʻene toʻo hake pē pea ne talanoa mai, sio ki hē, ʻoneʻone, maka ē, kelekele, Selusalema, fuʻu lupe. Talamai ʻoneʻone ko e kelesi. Maka ko e Fuakava Motuʻa. Fuakava Motuʻa, ko e maka ia. Fuakava Foʻou ko e kelesi ia. Kelekele, feituʻu ʻe tuʻu ai e kolosi ke māʻoniʻoni. Fuʻu lupe ko e Hifo Laumālie Māʻoniʻoni. Fiefia lahi ʻaupito e fakamatala. Naʻe talamai ʻe ia, ko e mahuʻinga e Tohi Tapu. Ko e taimi ko ē ʻe folahi ai e Tohi Tapu, pea tuku e Tohi Tapu ʻa e kolosi ʻi loto. Sio ki hē, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou. ʻOua laka pe nima ko ē, he ʻalu ia tuku e tauʻatāina, he ʻalu ia ke faʻiteliha. Pea ʻoua laka e nima ko ē maka, koeʻuhi ka laka e nima, tonu ke tāmateʻi, tonu ke tautau, ko ʻene fai e kovi. Ko e ʻomai ongo nima fakatouʻosi ʻo pukepuke pehē, ʻa manatuʻi naʻa te ʻosi lau. Taha he ʻEiki, fiefia he ʻEiki. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e Tohi Tapu ka ko e kolosi. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko ʻene tala mai kiate au. ʻAkau ē naʻe mate ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ko e talangataʻa. ʻIlo e lelei mo e kovi. Pea ko e ʻakau tatau pē ia naʻe ngaohi ʻaki e kolosi ʻo Sīsū. Talangofua, haʻu ki Kalevale. Ka mo fakatonga. Kuo ʻosi, kuo lava. Ka tala lautoka ʻoku tuki au he kolosi, mo ʻeku fai ʻoku kei ko au Kalaisi ʻatā. Maʻu Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, fou ai, aka ai, langa ai, tuku ai, kaukau ai. Meʻa naʻe akonekina ai kimoutolu he Tohi Tapu, fai mo fakafetaʻi. Ka ko e mahuʻinga ia e kolosi. Ko e tau taha ʻia Sīsū, fiefia ʻia Sīsū. Koeʻuhi ke hiki ki ʻolunga e ʻakau fakalava, ko e kolosi ʻo Sīsū. Ka tau hiki ki ʻolunga e ʻakau fakalava, ko e kolosi ʻo Sīsū, ʻoku ne tokoniʻi mai kitautolu ke tau maʻu e moʻui taʻengata, kae ʻoua te tau ʻalu ki he mate taʻengata, mo e mamahi taʻengata. Ka ne ko e mamahi pē pea mate, sai. Ka ko e mamahi ko ē pea tala leva he Tohi Tapu, tohi Fakahā. Ko e mamahi taʻengata. Lano sulifa. Ka ko ʻetau fiefia e moʻui taʻengata koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko kou ia veesi ʻoku haʻu ki he taimi ni. Laka e 10. ʻO, tau ko e ha taha ia, ē? Te u lau. Fanongo hono toe. Ke ʻai mo ha taha. Lau. Mai kai. ʻOua te ke lau he meʻa, ko e lau maʻuloto. Lau maʻuloto. Ko ia. Lau. Fiefia. Fiefia kātoa. ʻIkai ke lava. Lava mo koe. Mo ta. Mo. mai heni, haʻo hingoa? Fē ʻa e muʻa taha? Haʻo hingoa? Lolo. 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 Haʻo hingoa? Hai? Lomo. Lomo. Hai, pasi ki ai. Fāmili pē taha. Tau tokanga ki he Tohi Tapu. Pasipasi ki ai, mālō. Palesiteni mālōlō, pea mālō e lau veesi, lauloto lelei, mālō fuakava. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama. Ko e kole atu ko ʻetau himi tuku, ʻe sipela atu ʻe ʻAinise ʻOfa, ko e taha ia e ngaahi fakafofonga ki he kōmiti mei he Siasi ʻAhofitu. Pea ka maʻu pē ʻetau himi, te u toe kole pē ki he sea ke ne kelesi mai ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi kuo fili, Fiefia ʻi he ʻEikí, ko e himi 460. 460, ka mou meʻa hake ke tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi, kau mo māmani fuli pē. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē he pō ni, saiʻia atu folaha. Fakafoki lāngilangi ki he ʻAfiona he meʻa hono kotoa pē. Tāpuakiʻi mo e meʻatokoni kuo teu, ʻamanaki ke tufa. Foaki ha ivi mo e kelesi mei he ʻAfiona ke hokohoko atu ʻemau tali ʻa e ʻAfiona, ke mau moʻui he ʻAfiona, pea fai e meʻa ʻoku ke finangalo ki ai, ʻi he lea, ʻi he ngāue, ʻi he tōʻonga moʻui, ke Kalaisi ia mo kelesi ia ʻemau meʻa kotoa pē. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ʻoatu ʻa e kole ke mou meʻa, ke mou meʻa anga, kae fakahoko atu ʻa e konga ua ʻo ʻetau polokalama, ʻa ʻetau inu momoko efiafi, tau sapa. Mālō.